I przechodzimy już do kolejnej walki, czyli Szymon Kasprzyński versus Adrian Matysiak. Szymon Kasprzyński, wychowany jak Shark Top Team Python, 22 lata, 81,4 kg wniósł wczoraj na porannym ważeniu na wadze, 177 cm wzrostu. Zawalczy z Adrianem Matysiakiem, który pochodzi z Tarnowskich Gór, trenuje tam też w klubie KTJ MMA Team. 25 lat, 81,5 kg wniósł na wczorajszym porannym ważeniu i również ma 177 cm wzrostu. Zobaczymy, czy trzeba też wspomnieć, że bardzo dużo mamy podobnych wzrostowo zawodników na dzisiejszej gali, ale na pewno myślę, że tutaj emocji również nie zabraknie, bo Szymon Kasprzyński już pokazał nam, że potrafi walczyć, potrafi zachować ten spokój, ta jego kontrola i sposób dojścia do obalenia, jak i samo wykończenie naprawdę jest imponujące. Tak, wybitny judoka, zapaśnik. I tak jak wspominaliśmy już wcześniej przy omawianiu karty walk, Szymon na zawodach grapplingowych wygrywa w zasadzie wszystko, co może, zarówno w kimonach, jak i bez. Niesamowity talent, poparty oczywiście ciężką pracą. Oczywiście w MMA walka zawsze zaczyna się od stójki, więc na pewno konsekwentnie będzie musiał dążyć do tego, żeby swojego rywala ustabilizować na ziemi i dążyć do tego, w czym czuje się najlepiej. Chociaż może akurat plan jest taki, żeby walczyć z Adrianem Matysiakiem w stójce. To akurat ty byś mógł, Michał, powiedzieć, czy tak jest, czy nie? Nie, plan u Szymona zawsze jest, był i będzie taki sam. On ma wyjść, wykorzystać chwilę i przewrócić. Przenieść walkę do płaszczyzny, w której jest najlepszy. Aczkolwiek na pewno nie będzie od tej stójki uciekał. Jest mega twardym gościem. Zaczynamy. Na pewno gabaryty po stronie Adriana Matysiaka. Od razu tutaj mocne ciosy. Ależ bardzo szybko zdobywa te ciosy. Po przepuszczeniu takiego prawego cepa od razu zdobywa plecy Szymon Kasprzyński. Ale widać, że tutaj silny Matysiak wstał sobie razem z rywalem. Jest tam blisko zapięcia, ale też jest blisko uwolnienia. Bardzo ładnie. Mi imponował ogromny spokój, maluje się na jego twarzy. On nie panikuje, nie robi niepotrzebnych rzeczy. Bardzo ładnie uwolnił się z tego zagrożenia Adrian Matysiak i od razu... Ładny prawy na rozerwaniu ze strony Matysiaka. Potężne ciosy, Państwo może tego nie słyszą, ale my tutaj blisko klatki siedzimy. Matysiak troszeczkę bezmyślnie. Myślę, że powinien zaprzęc kolana do pracy Szymon Kasprzyński. I pięknie robi to, co potrafi i już najlepiej. Zdobyty i metodycznie będzie tutaj rozbijał raz za razem Szymon Kasprzyński swojego przeciwnika. Myślę, że nie ma Widzimy, człowiek z gumy, niesamowicie giętki i mobilny jest Szymon. Grad ciosów. Bardzo blisko wykończenia jest, skończenia tego pojedynku, chociaż troszeczkę wpadł w pułapkę, ale bardzo sprawnie się z niej uwolnił. Nie na takiego doświadczonego grapplera, ale czyta balacha i jest koniec. Background judo. Takie zakończenie absolutnie nas nie dziwi. Szybkie skończenie, naprawdę po raz kolejny pokazuje, jak potrafi robić ten parter, jak potrafi w bardzo łatwy sposób dochodzić do tych technik kończących, jak bardzo łatwo potrafi zdobyć sobie obalenie, wypracować je. Bo tak naprawdę teraz nie było jakiejś mocnej walki o to obalenie, po prostu przepuszczał albo cios swojego rywala, żeby znaleźć się za plecami tam, korzystać z tych zapasów, albo zanurkował i pod nim. Naprawdę imponujące zwycięstwo Szymona Kasprzyńskiego, już drugie na gali Silesian MMA. Panie i panowie, zwycięzcą walki w pierwszej rundzie przez balachę Szymon Kasprzyński!
Bring that ass back like a boom, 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 boom.